Salut gang! Je viens de trouver une petite mine d'or. Ouh, tout ça. Et écoute, j'en ai une boîte remplie. C'est tous des poèmes que j'ai écrits. J'en ai sélectionné deux pour vous, pour les partager avec vous. Et ça date pas d'hier, hein, ceux que j'ai trouvés. Il y en a un qui n'a pas de date, mais ça doit être pas mal en même temps. Donc, avril 2004, à minuit PM, à 11h, non, 11h20 PM, ça a été écrit. Ça fait quand même 10 ans. Ça fait 10 ans que j'ai écrit ça. Fait que je vais le partager avec vous, mais par vidéo. C'est plus sincère, je crois. Donc, je m'en donnerai des nouvelles. Donc, le titre de celui-ci, c'est « Maintenant, je crois savoir ». Donc, je vous le lis. Maintenant, je crois savoir ce qu'est l'amour. C'est ce qui nous rend heureux et parfois malheureux, quand il faut se dire adieu. On aimerait tant ne jamais être séparé de cette personne tant désirée. Mais souvent, les choses peuvent changer. Ça pourrait s'améliorer et aussi détériorer. Détériorer. Ah! Oui, ok. L'amour est perfide. Il peut nous remplir de joie autant que d'un immense vide. L'amour est inconstant. C'est ce qui nous fait aimer à ce point et haïr autant. L'amour est cruel, car il peut s'éteindre aussi vite qu'une flamme de chandelle. Tant de larmes ont été versées, tant de sourires en est lié, tant de morts préméditées à cause de l'amour qui s'en est allé. L'amour est plus fort que tout. Elle peut être n'importe où. Personne ne peut s'en échapper. Elle est le poison du ciel et le cœur de l'enfer. Elle est le noir et le blanc, mais ne sera jamais le gris, car elle est tout ou rien, le mal ou le bien. Fait que ça, c'était au sujet de l'amour. Je vais vous dire que c'est dans mes plus positifs. Ouais. Donc, ça date pas d'hier que j'étais un peu négative. Hein? Dans mes écrits, en tout cas, pas dans la vraie vie, mais dans mes écrits, je puise mon énergie, mes sources d'inspiration, plus en négatif. Mais bon, c'est beau quand même. Donc, celui-ci, il n'y a pas vraiment de titre. Il est marqué amour et révolte, mais c'est pas. Je le trouve très très beau, sérieusement. Celui-là, c'est dans ce que j'ai vu tantôt. J'ai pris un petit 5 minutes pour les sélectionner, puis il m'a vraiment touchée. Puis vous allez peut-être reconnaître une parole que j'ai déjà marquée sur ma page, souvent. Donc voilà. Je vous le lis. Ce soir, je peux lire dans tes yeux ce que les mots ne savent écrire. Je n'ai qu'à me pencher vers eux pour doucement le ressentir. Sache qu'une même flamme trace ma vie, dans ce cœur qui m'a tout promis. Entends-le te murmurer, je t'aime et toujours t'aimerai. Ce soir, je marche vers là-bas, pendant que toi, tu restes ici. Je compte tes larmes, chacun de mes pas, traçant mon chemin vers l'oubli. Tu questionnes mont et vallée, c'est seul témoin de ma folie. Par ce vent qui souffle, tu entendras, je t'aime et toujours t'aimerai. Ah, mon ange, si bel amour, sèche tes pleurs, regarde le jour. Moi, c'est la nuit qui m'a accueilli, et dans ses bras, je me suis endormie. Entends cette peine qui reste en moi, où fixe le ciel, elle coule vers toi. Et tu chuchotes une dernière fois, je t'aime et toujours t'aimerai. Pourquoi pleures-tu sur cette tombe? Tu sais bien que j'y resterai. Ton ange est à jamais dans l'ombre, mais je t'aime et toujours t'aimerai. C'est beau, hein? Quand même, hein? J'ai pas... Mon Dieu, il y en a, non. Ah, j'en ai un ici. Ouais, je pense qu'il peut être quand même pas trop rough, celui-là. OK. Donc, mais je vais vous lire le tout premier. Ouais, je pense que c'est ça, on va faire. Je vais vous lire le tout premier qui m'a donné envie. Écoutez, j'étais jeune, il n'y a pas de date. Je vais vous le montrer. C'était un projet d'école.
Au primaire, je l'ai encore. J'avais gagné la première place, je m'en rappelle. C'est mon premier poème. J'étais au primaire, j'étais jeune, là. Mais pour un enfant, mettons de quoi, 7-8 ans environ. J'ai même environ 7 ans, moi, 7-8 ans. Je vais vous lire ça. Dans mon rêve, il y a un colibri de couleur raffinée. Il a du vert pomme, du jaune soleil, avec du violet tout délicat et une gouttelette d'orange monarque. Il se promène dans les branches d'un saule pleureur, voltige jusqu'en haut pour apercevoir le beau coucher de soleil, et sur ce spectacle magnifique, s'endort paisiblement. Le vent chaud du soir le caresse tout doucement, mais soudainement, le colibri perd une plume de couleur orange monarque. Cette dernière semble luire à la lumière du coucher de soleil. Elle va et vient tout doucement jusqu'à se poser sur une branche d'épinette. Alors le colibri va vers le coucher du soleil. Celui-ci est constitué de bleu, de vert, de jaune et d'orange monarque. Le colibri prend une goutte d'orange monarque et se l'applique sur son dos. C'est alors que le petit oiseau retrouve toutes ses plumes. C'est depuis ce jour qu'il est très rare de voir un colibri quand il y a du vent dans l'air, sauf s'il cherche une de ses plumes. Pour un enfant, j'ai sérieusement, là, wow. Et c'est depuis ce jour-là que je me suis inscrite. C'est vraiment, là, vraiment des souvenirs, là. Wow. Il y en a. Faudrait que je fasse le tri là-dedans, là. Dans ce temps-là, je pense que j'aimais M&M, hein, parce que... M&M! Ouais. C'est fou, là. Je retrouve plein de choses comme... Hey. Wow. J'ai même fait un... Ouais, et même... Moi, je dis ça. Un livre, genre, que j'avais commencé à écrire. Il y a des feuilles pliées là-dedans à travers ça. Oh my god. OK. J'en ai pour des heures. Mais bon. OK. Alors, un dernier, parce que là, c'est long, hein? OK, un dernier, celui-là, c'est « Si tu pars, mon ange ». C'était écrit en 2003. Si tu pars avant moi pour le voyage sans retour, dessine-moi ton sourire sur un nuage chaque jour. Change-toi en soleil pour éclairer mes nuits. Deviens étoile qui brille chaque minute de ma vie. Demande à Dieu de faire pousser 1000 fleurs pour que le mot malheur n'efface pas le bonheur. Demande aux anges qu'ils viennent guider mes pas pour que du bon chemin je ne m'éloigne pas. Avant de te connaître, j'ai vécu bien des peines, que toutes une à une, patiemment tu égrènes, pour les faire s'envoler et dissoudre la haine, que mon cœur enfouissait, brûlant ainsi mes veines. Si tu pars avant moi pour le voyage sans retour, je demanderai à Dieu de faire de toi un ange. Tu peupleras mes songes pour enchanter mes jours. De ton passage terrestre, je chanterai les louanges, car je t'aimerai toujours. C'est la fin. Alors, c'est un petit aperçu vite. J'espère que vous allez aimer ça. Laissez-moi des commentaires. Puis moi, je vais faire le ménage de tout ça, puis de ma boîte pleine. Des heures de plaisir. Je vous aime, gang. Bonne nuit.